Чужан лун кежлас бать-мамыс козьналісны Вералы фотоаппарат. Гожӧм кежлас батьыс нуӧдіс нывкаӧс сиктӧ бабуш дорас. Аскинас Вера мӧдӧдчис матысса вӧрӧ и, дерт, босьтіс сьӧрсьыс фотиксӧ. Вера ӧдйӧ перйис фотоаппаратсӧ, аддзис сы пыр кашаӧс да кӧсйис личкыны кнопкаӧс, но фотикыс ачыс чолкнитіс, и Вера кыліс, мый фотоаппаратыс сёрнитӧ. Ёма пӧрттӧма кӧрӧс кос пуӧ, отсалӧй, бур йӧз, мездӧй кӧрсӧ! Каша лэбзис пу вывсянь, и фотоаппаратыс лӧнис. Мый эськӧ тайӧ вӧлі? И збыль чальясыс тӧр сюрис кодь, а пучӧйыс тӧр мудерлань жӧ мунӧ. Соньык, Соньык, но мый нӧ тэ, садьмы! Но фотикыс нинӧм эз вочавидз. Ышловзис Вера, нӧшта гӧгӧртіс пусӧ. Чолкнитіс фотикнас да и мӧдӧдчис гортланьыс. Рытывбыд Вера мӧвпаліс, кыдзи отсавны кӧрлы. Регыдӧн нывка унмовсис и аддзис вӧтнас, быттьӧ мунӧ сійӧ томиник пожӧмъяс вӧрті. А сэсся петіс ю дорӧ. А ваыс юас сӧстӧмсьыс сӧстӧм, пыдӧсыс тыдалӧ. Гумӧвтіс сійӧ васӧ и друг аддзис, мый ваыс сы вылӧ кӧр видзӧдӧ да висьталӧ мыйкӧ. Отсав меным, Вера, юктӧд меным ловъя ва. Мыйла Ёма пӧртіс кӧрӧс кос пуӧ? И вермас-ӧ Вера отсавны кӧрлы? Дона лыддьысьысь. Вочакывсӧ аддзан Нина Обрезковалӧн «Дива козин» небӧгысь.